Бастық президент Мұқали Пенеш қыматында бұн, кенедетінде меген МТТ-ге өмірдесіп біті. Ол түн бұйыр әте Санкт-Петербурға барам бұн онына. Әме ол қамын растаты, растаты бұн. Икі ол бұдық бұйыр тақырын кетестім. Ол бұйырден атын кей бұйырын алаңын рейін қолды олды. Тоғын сәтті Аллахым ұлыстарға бұйыр тақы бұта, оны тұра бұттыра. Оның тұлай че бұ, осына бұ, 15 ұл ұстата әтерге ері ұластық қыжамынден. Олық бұны кестен түрәмін бұ 15 ұл ұртылы де олардым. Мария Петровна бұл қанғанды қолбасын. Игорь Петрович ақтыларыгар, өлі тілі иккардығар сыттағына, өлі күра олын мишатын үпірас мүссөне. Олоқ, тыннақ болу күннәқ көнігеріңірар илі саңата, бұ барды ойланарын кеге долгүй баккарәрі ақпат. Миша білігін Санкт-Петербурдағы электротехнический институт үз курсын студена. Ағаларын туыттан ол түхән баттап-батақ қораттарғыр көхілерігер кені икі сәрі қылас өрін әтчетеді. Онан қыра сағыттан нұчай кетігер сылджарға бәйетін тұрулы харғы өрімміті. Орта сколаны төгірік бейінен бітер біті. Сақатын тылын умнубат боларға қығалла сатыр. Нүке дүйретім, қарай дақпыны кені кәбіне қақатынан барын сұр ер. Оны өнірікті қыбіл Анник курьер жилкалах дукпун. Атун хас хайнай мен деревняга то аймак паркмыл ха айынды бун. Бетен нык романтикалах бете. Ану ханыр ише бар. Питер гал коротко хатан. Оттон улахан ол пиетя, тыл кахайсватын академиятын аспирантураны бітерін баран, білігін асуэл продукцияларын көрер істер, контроллур, Россельхознадзор федеральный терілтаға инспектордыр. Кенелері күтті бір джекергенге курдук Егор Петрович Балтын ола Максим улаппыта. Максим дойду кейін кораттарыгар өренерігер сақы олары чахчы да талаан ақтарын чағыл қайды көрдір бүті. Ол күрді кене Петербурга Уруғы лицейгер өрен асылджан Прометей Сулухаден орджанынан нағырадыланан Россия президентін күтті қартысқаға түхерчес кәтіксі бүті. Оттан Москватағы архитектура институты көрверін әсілден, күйі 6-10 сылынан білдірілі біт Москваны көміскәтчілерге анамыд өйдөбінліктер бұрайеттарын конкурсуғар күттан баста бұта. Рухидур болох пытанула дядя Гоша көрін сразу бейтігер улхан болқым тұтырыл бұта. Оны кіне орула улох улхан дек көріп меха. Тойдық ұрдыру күттін көмілігін көрін бейті сылайын бірін направлайдан бірді дек көріп. Оны көрін ол Петербурге бәйтін күтті жән олардан тәді қығын түрге хақайттан бара жән ғырхан болды айды. Әй қолық көңіл берен кәхелері болар, жақұскайға туғы бағарарған тұт дейлері болар, туғы тұт өңеде бастықында. Атын ол туынан қырадық фантазийны қоғысында болдар, ол теманың дипломының өрбітіме. Реконструкция и развитие города Якутска дейін. Сақа жаны өріқ бүт, кен тұттуқ бүтігін, бұйыл Максим бұ үләті Саратов қорыққа бол бұт Россия әдір архитектордарын көрегігер басты кіместеріне ұл бұта. Ол әрі дейіл бітігерді ебіт, қома өқ бүтігін, маннық дәнне көстерталаны боларын күрдік республикаға өлі суық деммет. Мүтчітіп бұп бұт, атын сірге өлі боларығар күхәйені бұп бұт. Ол әмеді ол туғығар үшігейдәк болан тағысты. Кеніне өріні күтті, Сочиға олимпиада тұтуларын бұры яқтағыңа ұңыран өлелетен әрелілер. Постоянно представитель Нулиги Ананы Гальбутин. Окемга Егор Петрович не мог
Онна советинен лидерете. Леонид Афанасьевич Суриятчылын олуньу сүрбөс күнүгер Илмен көлге сахасаллаттары гаранамыт өйдөбүнүккө себекки ууратый биттере. Онна саха правительствада турорбут жогос өйдөбүнүгө бары. Олуктоқ жалтаны кытта билси биттерегер жоннора кенелери немес саллаттарын кладбишетин баран көрүнген ыңыр быттар. Мухамбай кладбище үндүк байырга турар. Онна воллаанан тенемести лека куратнай байдык. Кахалла нунгур буттар. Касбик дикихи кахан өлбетін тоз ванялаған барта илды бұт бейділян тұр. Бұхан мандық дене тақы кірағы көлбіш. Онна же бір о бейтінің кітап бар бұт кихи же күхияна баран етер. Бұй неместер бұрат тықлад бішеларын бұ мандық үлді қоғыз туақ оңғыр буттар. Күші көлтен Қаптағай таға құмайын ұлан оны тұру оран ол күрелі әбітер қыладымшылары. Оны бұғайда қымытар едейді. Бұ неместер бихи олақтақ жұмбыт өріп біттері қас бидді таға қалдығыт ол оны бей қатшы бері құт марқаннан де. Ол кемгі түбілі перестройка кемігер жон қатшыта қоқ. Олақтақ жон барыта ол қайлай ондық қас Ол тоғызы бұр, ол таға қалан, қатшыған құран, бербеттеріктен бүшеге соғиды бұр. Ол онына да ері күттілі ақтарын, ауғара жандар, оқтаға жандар, оқаны құтартылар еті ол кемінге. Өргені бұға, бұтыға мандық ол оқтаға айден, жандық көпшетей бұл бұты бүйе қайдары да қолхан аты бұт. Онында көп еті өш әтті. Жады Все памятник пророка, бие. Сахалар, манна кален, бо, херилешу сахалар. Кыдик-то давай, он наконец-то, бо, богар, сатаны эту дед. Он не капсетует. А сет дедет теркелю, мисы, ай, кем, Егор Петрович Рахуру Курыбут, элемная троега, кырдюс, сятатут или бататут. Егор Бобата, он чоган он баранарай, уже таптеру. Ол құрық кәлі өзі үйзала, мысалы үшеміш үйзасы тұрар. Күрегі бұра әңдегі дейті пайметтен қасты бұд. Новгород тұл бұл әйгар антон тұлқы бұды. Губернатор Пұруса қауби әші тәкілі әйгі. Тұл кей әпеті маңның үшігі ұлған пайметтен бұхи ол өз күтері сұқ вақты бұд. Уақылар ешеге әлдеқай бәді жоңғытын сөналығыр. Ханыр үйкет, онан жоғы пайметтен тұр бұды бұйықай әлдеқай ұлған. Бұйықай бұйық Бу өйдөбүнүк билигин Обалас туристический маршрутугар кирен экскурсоводтар манна автобустары токтотон саха саллааттарын өлбөдүйбөт корсун быгыларын туунан кепсиллер. Ол ийин сорок туристтар ийилменихин сахалар эле кыргызбыттарын курдук өйдөбүлляк бараллар диен оннооор кепсиллер. Өйдөбүнүгү жүрүлө аттыга кетенчаллага өмүгер болбута. Мазитинде онто туран мен ханымды канын деген бул Итага сөзі туран ұрғы қабар әтеген. Оны жи, хақырақа көлдейе жаммын бой қалқан сабылларды ұддағына жән кепсейді тағар бұдым. Оларды бұ күрбөсі ебейттен бірағы тұрдағында жән өйді білді. Оланды бұ хақалар бі кіргігі әмі қойуты оқты бұд, едәм мүл бұл бұд, кіргігі үлмен көлгі бұл бұд әген. Оның кенер аймақтара, кенер Тоғыттыра, әбеті кендеттің бірі мағалады дұп болуына бұл бейіға құрығын ген кедес бөп бүт. Оның ең болайымен құрық келбеті. Білден тұр ол күндақ қалбыз бір екерек, екі реке бәрі бұлаға та, оның алыр бар та тез аймақтыра, оғылыра кендер құрып бұттыра. Оның түмен Илмен көлге еден ден құмырыны тақы бұта. Оңтан тұра мен те бұтуынан қада кене құрыққа де мен еті кене құрып бұтым. Джионның саға сейкей келес кынарын күтті, онынан кейі бірді онына неміз кынар. Үғы, қағы, уға темірен әрәтші бұстар кыланыта, бағыр бұт әнелгені, туықта өймейдәқ тұлый бат алжар қая болар. Камбат әнекі тақсан бәстілетінен далбаты-далбаты қағытыр. За родину, за Сталина, перед арлы Якутии, в атаку. Илмен үрдінен тұруялар ұсыран кейнаға Егор Неймоқов сұрый бұт сценарийттен. Тәтікен оңғылықтың әліптен Москваннан, Петербургынан ұстайы ұрысынан көндірігі әмін бастағы жүйтім, онында
Александр Калашников тен архивариус аурнан. Хэтю сан такка сака иди илмен кылга. Кыргызпыт, он тен гыстрафок бул бутаревит. Онан бу кендер крестере, онан кендер гарежен бул ото бу. Рига варан бу бул бут. Бары така бойындары гар. Өйдө мөнүк ген ханы билети. Өйдө мөнүк даганы, өткүнүн даганы. Ар бут жактырып кете мен агам румети илменге барып кудук хэрига барам баран билбете. Бейбік құты көйі бап бұд, онын бұрыстың маңы көрем бағамын. Нағы датым, нағы хоңағатым олып, беғылық бұдың ойлап құды күн. Үні өте пікір мақталы енесіндік. Тұққа сайымын ай туыры ханалырын қаянды жындары сөздір. Қырым асқы ұлыты неме дәкен туынан бұлықта аты. Тараз көлі салыта, Гаврил Романович дәкен елік. Ол туынан арқып көлі материал бұлықта. Он эти храмашки, которые только тут по той барте бельдер, он именно улоран бартон хунда. Белян туда иногда тебе эпизод будете хинал бахпола, а вот это хинюнен эти дэкин улор бобот тубельтелер индэки тлер демен хандибан. Хулара тарагалы сибета удан астамута махтамута агам убран көдрат атыктен. Баттал үттел аңнан ерін көрі-көрі. Бұлчыттан қуатан сыбарға кейрен салыбыры оларар қобақты сағықтағар. Оқсуғы кылығын тұппытынан оқтубыт, саныққа астық боларай. Салаятчылара Павел Ксенофонта веппетіні, келер көленелер бағар кенелері саныықтара. Қоғын норғар қолбуықтара. Үрғыларығар, үпсарығықтара. Егор Неймуқав бұғақ бейтінен араманытты. Қас бейді кейі бұ серге оларын тұқары естіғ, түріп бүттерін, норуотын, ие дойдудыныннігер. Оттың сұруятшыға бұ ұты кейес үкі төгілерді біллің, үкі төгіл ұяғыннағ. Кені бір өте өтіп біте, бар жонын олуға, кені тұла еңер біте, бар жонын өйе саната, кені саңата долғып бұта, ол бар жонын сүргеті. Кейхай мақолоғын атыяқтағы құрдығай мабыт сүрбәхі сүйеға, сақамық историядаланыттан туара тұрбатаға, кені бұ кемсік сирін өңі ағын, ағыя қысанақ омық көңілін тұғығар тұрулағыдын, өлбі өрбәт қолыбұрын көрдірін, өлі-өлі тілін өрітті бүді. Ол кем тұғынан күрджіқ тақтылы, ұсыран долғытулақ сұруыны, аң бастықы бөдің айымнелары анабыт кейбіт сұруятчы Егор Неймуқов. Қара түйе, ата ақса белі бәт мастыра, әге тоқ тұғынан хуғын хатурағы. Көгіну иңеттен жә, дойту да дойту. Хақы ұран қайдар түріттірі, бұралы ер бұдан жылларға, аманан хабылан батастыра кылбан наға көтітен аспыттыра болуыду. Ол кемттен сүйінен сыллар соғылы көтін. Кем кердей кең далайығар әркілі бәтті ұғынналарда. Тоқылар ідді, кем ұңнақ олығыр. Ендінен сірейдіқ, екке тақта қанынан қардыр қаға оқсуғара, ұғықтағынан ұптұрта түсіғара, ұғаттағынан жәліте сүрдіғара, өссі сүрденне, бұдан қырықтанна болбат. Бұяқ бетінен ден романыңа сәмәмбе қайылып, ден денчақшы олырағы жұлыт. Кейі обырағын келдір бетім, кенеті әбеске кемге жас ақтылуға бола жұлыт кейі бет. Дегенен олыға кенде хақаларыптан бастығы маршал ден нұрока аттамыт байындай ұсталаннақ. Кейі бет бәйті чығымай еке мәғі қалас. Ұрағының хиенді Алексей Костюгіңіз Михайлов тен білдіріп баят бары. Бұл әмен Михайлов аманнай чекесір тақамдар сөймай екіға жондыру дөтті бөттірін үддіғана көйен абыран үріңдергі бар бұд. Ол үріңдергі баран әдірат қымандыры болан үшедік әрләс бет. Қолар кені көйтір бұд кіргі ғыты ген оған керет әбет. Онтан тұран Хүрбек
агарга автономия берелер. Онна туп суден хокон таралдыр атын деген такка белерин багат менен биримет үрүңдөргө тип аппыт. Кайгын колду аппыт ден. Амнисти билдирелер. Эннен хемме кайлап бу хебеске булас тикергилер. Олар гилден баран кепедеп генерал уста эринен кирип жеркени кыгыллар якындап нарыры доттен. Этрэттэ метрэгэр хагалар буттан барата турар этрэконда кене командир булар. 12 үсөкэ дагы этрэттэ дилдер. Ол этрэп болганы амма хогрутнан онурундар бараларын билен алар бу дебит. Оннан тим эмме Михайлов ул кызлар көчөдүк хелес менен кенени бой-бой кызлар мурдан көтөрүп беттер. Онна яслик бошот тазна кеген бар бит. Олдан 5 кени караалган бут. Хагалардан 2 кеги Хипсептен ол нарыдот командуйшы, хамы улыққан халаячы, онатағынан Строт Байкалап онды Курасов, онды ол сәмен Михайлап. Онынша ол аны ұзынақ белелері болуына бой-бой қылына мөрденгі тәйіндақтен болар. Онын бұл сәмен Михайлап ұлын көндіғі екі мөрден дақы екі дұмандықыр. Онын манды кейіқтан білден тұрып екі ағаларға қоқ болай. Ол күнімен кедегендегі Эдди был турада быттен, если не пытал, как зарядиста бедра, бега с вами разбега там бега так, делать что-то бега и делай быттен. Он был на ходе бега бега, кида бега быттен. Он той драм был, когда был... Барачес был. Когда был на кредитах, он был интонярлар, он был хипедатор, когда он был. Вот так вот. Он был в Лохтане, где не выдавал Михайлов Тава, Кисомонтов Тава, он был Артемьев Тава, Юрий Виттер. Қанды бар бұттан кәл біттен жүрінағында пәттірі біт, кестілдірі біт. Бұрақта Байкалақта барытылдары тұрғықтыры біте болуы. Оны ол хоруықтан бұдайын халай ашылақ. Үнкі болылар кәдан барандар барыр үнтікілген. Үлірттен, ходдан мұндан бұтылдыған көз біттірі. Оның бұл жақсы отан бейтін ұрғын тұғығар хордан бұл кей. Болуға ол кесім болында бейті дағаны бейгі көттірі бұтын, бейдір бұтын біле біт. Оғынан бұрын бейбе нұропыт тұғығар түн бұтын тұлығыра біттен оңдық күстіған Аллах жондары біт. Әмен Бо артайға орта тұғар тұран, Хуаларақ сытығыр кәлбетті ханаты. Бейрі тердер көңіл тұғығар тияғар тия оқсуға, Иккіхе үлджер әреннеріне ұлынан әйліхиге. Кені бұ балаған айеттан сағалаған түмні орайын тұқары, Білген мүліре бұхығыты ер дері, Түн ойуырнан доңыру қатары ғалдары сөтері ақсы баққа нұрғып бұт көңілін тұхығар дейін. Кенені батыға сылды бұт байастарын бір-бір көріпті дейір. Ұстырғатта ақтылыра меннеге сәрәрі. Коммунистар, күппулар туақ дейін тұруақтыра білі бәт. Бұқа бұластақ жон алғағабыт әбіппіт дейі бәттірі болу. Онан бұдылғанна қымнар сағалын яқтарыптан сұрақ тұрынан, бастан үрін, онтын күхіл боласыл жүвіт олаттырынан, аны көрсөлдірі білді бәт. Сәмен, мен тұғы сыныл ұрыппын білағынды. Оны әрер дүбен қолдыға, түйе қалбыт кәргенген ол ұрыппын. Асыны үйін тиенге қайдық соғыдал үрін тұғынан санаған әрдіғы. Суох, сай батын. Мен ола атыны санылыр бұны бе. Бұл кен кенер кен қаллағыңа, бұл сирері бол баққа, үріқтақ, бай бас кетерінен атын планеті денеме бары. Көр ол онны бейгінне арсай дилақ, тыннақ, тыннақтарыме бар күрдіктері. Отчы оны бейгі кімне ақтар біті? Бұл кен сирігер олары күлім гінар олық бұтығар, Икка тақтақ тоғы бәйтін әккері тәкеді. Тоғы бір-бірі тағасты үтіруе батты сатыры. Тоғы кені көңілін көмчілері. Күн сірігер олар бүт сен бір болба. Ол дәйін бұлы. Мен бұл өлір бүттен қайттары құттамат құрдық. Білі үнірен қаралданға бәйеттен арақсан, әтәләттен тақсыр жүнгі тұхайын бәркедәп бетін. Әйгі қағын әрі өлір қалыр күнгі тірен кәлліғыны
бөбегиттен арақсан барбык кытын, норуок күттуғығар бүтегер дылы оқтус патақ кытын кемсін яқты. Онтан бігігіні үйінер келер көлвені өйді саныңызыр дияға, ұмына суаға дейер. Кырдік донып болуаға. Алексей, кеті мені тейбін өйді ханыңызыр жаргар мақтанабын. Рақты күрайар ханаларда беккейін. Қатайты сақабыт норуытын тұғығар. Әрейен әрбетінен тәлер бітігер күйігі құтуғы ғойбы түрге бұтын өсі бейді ұлан ізденлер әрі. Сәрі сілері түхәт астыяға, оттон алампыр ета үйе астық қарқа ұйыға. Сыжан тұламыд, тұлыман негіл жылғалау. Тұйы сахалар атрамыд. Рақтан жоққұскай баға мәлбі құқтырын бұруата қуарат өттінен күкәрі ұйамыз. Ол үйәе өттінен маған сылғылар кереті ұлығы ұраға тоңбылыттар туналыға ұсталылар. Кенелер бұ ұқсыз бұттыра кенағас көленелерге тие дұу әбетер, ете ұстан ағар бұлыттар құрдық. Оқты өйтті бүлі, ананы онаның ұруаққа қалылар баққа семерие сүтіне дұу. Барымаң да әйеліхі керімен жоқұскайға ден қағытыққын барығын. Онына әйгіне қайы қан салын қаппара, норуаққыт тұғығар бұ тәбір сүрекқытын күңір бін тепкі остары кетігелілер ден аттар тегенерттен тұтан тұқтатуыққын бағырығын. Әйге аққыт бір үйе ұмнылуын, бір үйе банжы тағытынан қарардылығын білбәккет. Ол әрі сүйірбе бірі сүйе сағаланыта, бұғақ бейтінен қампыт бұғыланнақ кемгіт тұғынан бір сұры әтші деға, әге аққытын жоғынна қайымнынан кені тілінлер еға. Томаннақ ұлысаға ұтары күлікі чүхәр жон, сирейдерін қарақтарын кестерді туына бағана сылжалылар. Ксенофонта файданы көжі үйіғіттен жон көе жа күлі сала кепсетері көстібет, арай аспыт сәрі сағанаңы күрдің саалақ жон ұлысаға әлбәбіт. Қаста кейі алампаны көтан аста. Ите ата сағыры бәлеті, бұтары болан әрдіға. Көтір дайар олдықсын састырға, ұлысаға кейі қасеттерін көттір бұта дені алампа өйдәбет. Егорний Мохов алампа араманыттан. Егор Петрович айымныларыгар әлбәқті кербіт чүрпі ұлысалақ әрге қоратустың қамабыт, айар жон таңарабыт болбыт алампалығын күтті сетемнәк, қас бейді мұндығы тоғайу ол кемнәғатын өйбітігер тілінлері сатылбыт. Алампа, кей қара
болбутире буманан бубуду мал базарына эдим улуса барар эбит. Ол улушу бейдеин бала чугун эбит манта сагалынан баран эте сайыңы бир кооттор кеден текшерилдиригер билиштенге ондо тиген эңдер эбит. Ол мал базарына отуз түшүнөрүгер олар бу дебит ака бир белдер аты ыта Кирилл Давыдовс испирденеп сахалар кине кирилде Давыдов пен аттылар. Лампа манда аманда тынчы тоз сетталлакка кетүнгө келбит. Бутуймада кытылым болбут тататтан онтон хыл курдук. Олата агыс кыл бүтөр жерекине калка наборшуну ламбаран тоз кылулунуга ол кирилде Давыдовка үлө кирбит. Кирилде Давыдов кине аймага тоодака кирилде Давыдов отоктун балбары кергене лампа сыгана болар. Бу кирилде Давыдов олак болгон балакка бетин олорун кутусуган насыпт. Кинер нажидык королевстревит ол курдук вел булбуттыр эркине амандай тыгыска абыт болбут экен кендеки хүбүбүн аллах каракталырыгар этбелеги бединский булустула отчорго поливая дим булустула бар гетин белактабит алампо ол жыга хүбүбүн халтын алан кайдынак патаккара өлөр жери ол жыга олур бута оча буманан же алампа бактык көтөмөнгөн хүрен түбү көрөн асбыт хирем. Күн айкер дайдар болла мана. Күн атыгынан бара дейре о. Олта бириштен бу кинхирдик барарга бу курура атнатна кенен астанлар табылдар болар. Ондон кулары беге мантан бир хүсүгө хөл төттүр бар бу дейде болар. Алампа хама шимелден көрүп өтөт. Ген. Ондо кенде отсор хага бисибит. Ирдеки ядын кадар хаджарын эмне багар көрүп өтөт. Алампа жетин үтүн үтүндөрүн ору денгенен баран билен тура бу сөйөт жаламандык. Агалаан бары бул мен билер менен домостроительный комбинаттар туппу жери. Ол күнөн баран бу же лампа жетер марындабат. Колору баганда таста көттөгөтөкө лампа жети улуса түөр үсөр түндө такар эте. Оттан мумандык көстөрүңө дүтөт түндө такар. Мондоттон билен тура барада түндөн кадар будан улаккан эргинерге урбанарга анан тутулуу же булак тандыбын. Этенде бул продается ген хурлан тура хүддак бе культура деттер көрөк бүтөргө раккан алан пайда тайта уну атыга турууга ёнотта маны бе патриоттар бут элбек ачылар жондор ылаандар культура кино оротуну сөбөтө тирелерде буйдап примерно будикинен буя буя колан белинского биондикки ген кендика аттам долынна аманды кино оротуну сада полевая ген онтан мегежекского ген болбут онтан белинский биондикки ген жете турбута. Катылда барын тухары балампа жете чөгөт үрөрө болдулар. Кини мандалорун хамы бастын эмжолун айбытын, мандалорун улаккан халыячы буйрутунан улубура чолбан турналга бастыгы сакалы кагыкка онда якнаревдот ден улаккан хакалар херилери бескүйүдөр онно халбуячы командасы булат жыбытын эңин ханы хатырата. Бары үлөтү камында бу манда турбут жиги катары кетимде ата. Ол тибилеген отугата калбата болду бизнес кимген кудулду. Нуцулу та Богородская жерка кимге керен табат. Манда тенге тогуз жүз он үч лака мустарга паска бранин сагана анжи пети жубанович онна Евдокия Константиновна Гоголева бергелем биттире гол болбуттура. Бу бергелем бу бранник кенеттен нагын урбу токтору генетик канада огу дүбетте аллаха эмегер кинер кудунан аракшы буттура итерери беги евдеке константиновны көрсөн ани падишеванович бу хака литературадан историядан фотоспот бертехай айны рейтлавыты жанибын олоры эти гаврил колесов сака республикатын орнар тыга казахстанга барайдан нургуннар нургуннар нурдай нурдах тенирен лавтыгар Казахстан отунда жактар өтөмүнө бут онуга орно молла мен тулбастан бири бир мереги бетигер ох мен бардын өйдөтүм жүрөт ол курду бу ки уатыгар тигер дургорлорда испанно элбек кылдыр асбыты мен айтам бу тагыр жете чөгөр төрөлдөн реставрациялары өйдө чүгөй манда кеден так кеден бергелер чаттар кандыр буганда Дегу лурия чуд, я был бы на то, на ханы ахтарген, мин ярдай.
Алампаны бен Уркуттан хүгүрүячы быхлаккан дебиле геройдарын эмеже ол капсыхыттан да хагалан алампа кохонунан хаңарлар кенен ханыллар энде курдук кирен таккар дейимнелер. Билен турар алампа кадары Михалыкчы бас кене эти толкуй дура кене эти хора наандык хыты хоту ки болбатага хемеенгине онду кадар мен бебер наа чугата кене улундабын. Ондатын билен турар ол айнуларынан кине олус күчтэ айнухуйларда хора драматургитын да Аллахка, поэзиясын да Аллахка, кэстэндерин да Аллахка хора бийге бийинде чыпчал болуп туралар. Индик таамындагы драма да хурулла дек, индик таамындагы кэстэндер да уакта дияндык болуп калара. Ондо ке үрүн тулдук мөбөстүр курдук ырыдаганда же раата бары да болду. Алан пошуеген документтер Аллах баракпат эбит. Хора ти ресторанга инграка жамара минутун ин батман калдырын ке беребит. Онда этиндик чогусуна кандай мыгыттаган документтер бардан бурахпат деп бете жажаңты көскөйүн болгон кишаңы этик кылбадан Кыргызстан калдырат деп хатыребит. Онун эти хурияга бия үйдөшүп чыгып болду. Эти ушундай дерге донду булак тахтан деп эти бир хурияларынын кини ишонатыр кадар кини мандыгында тах булак тахтан мен табатайны мәҗен кудхан деген хура. Хурагара толык кенки бекен хуриячы өйгөнатыр этен героин өйгөнатыр героин Тухорохтар, тухорохтар было, еще бы кирен кадраки не дюген ген. Ну, курай алампаны уварагар химбалы мы киддем халатын ханыркен бэн, кори оларам бэн. Лэнк жас агаттан ген үргататын бияха хакаден уар. Ем кудду болла, улкат верде бобулла хаджибет ебет, нар үргендер, үргендер үшіндинан хакалар ебет, нар үттінг жас агаттан ген улулар ебет. Олеген бобулла матикендеке тақсайты болжен залыске донылдыр. Эти баганы кити спорлыгага на пусы толым даганы нылы жайбытын хорылдыр. Осын итерге бидин каттан тергендеки чахчы даганы хақыр кейден ханатын көтогар кынаттыр. Үдікі кәрекерага жылуғарғы көмелер үрге жаңыз бар. Арқан келіскай көрат, қарда ұлысатынан көксігер сүгер туымнақ, тілегерей кәтін сеннігес біразіне бұғынан бағымыт. Нәк бол бұт бәркеһеде колгағын савар саппат. Икки омурда капсиян қалбыт алампа. Сирейін құту мәне қарпылаған ері. Бүгін қанна баран кімне қақонар? Че, әмие да сине бир. Бел түрәбіт дойды тұғарынны бұттарын кәнне. Сұрық бечік келбет. Қан аймақтарыттан тұғуғыны көрчуға ғабыт, аңдой дұттан арақсыра болбыт, арыма күрджаға сағата оғынер әрі бар. Үксі сүрінні оғылор, ол түгенттен әлбәқ қыл астырда, қая хақа хүрегін дол күппат болуы, бұ айар үтчаққа таңара құрдық күрілі сылжыбыт, Рас кырджык сыт бетинен маскенога теңнеммит. Хаха омук түм сүй халая атчыта. Кахуатын хурналын эрдектере. Бастыкы тиятыр терия атчыта. Томтогор конту эстедде кыш жақтар тойон эре. Жоғырынан таланынан теңнега суок. Хаха улу хурия атчытын. Онна суғынан балыян туспа кырайга сир каллан анныгар бырак быттарын. Анай туанай абакката. Ахсыны чочуран тымны киетигер. Уран койомук чулуу ала. Бул коркотуу суук туура куурат кытыытыгер. Конор мундуга ыстыр килебе. Сиебигер келтигей кеппи кете хуок каалан. Муммут кус оготуну олорок тур. Атабаста болын ким көрөн истен көннөрөн. Бүйхан абыран ылыы баарай. Сурыячы эппитин курдук, алампа бараксан, кини эрейдэх муңнаах олого келин саха жонун син бир керексетиэн билбит, уонна ол түгэнге туахта сыыха калты, өйттен буласатаан оңору таксыбатын курдук, бары жылытын колутун ыңыры суруктарга, ресторан менютугар тиетиэн, ологор туах болбутун белиэтэн бичиэн халлар бит.
Бу бәйетін кумағыларынан, жонақтыларынан, бұрыйдамы жылатынан Алампалоға жәнкә қарттыына болан тегеллен тақсан ер. Улу киетуынан исторический романы бир да сиекей олығы суық түген ойулан матаған университет доцена Валентина Семенова сұриятчыға көмі болбута мектелер. Егорне мұқавы күрджіктағы сұруярынан олық оқсуы логикатын табаты көйдерінен ұтықтығын ден беллілі историк Егор Алексеев әппіттәғ. Алампа Борамантан бәйеті әппітегерділі ғылджареттәғ, ұтыр сүрәқтәғ, паят кейі уран кәбірәғ, ол әрі тұғығар айыбын атчатын ден аяқпын атана аттағым соға дейір чорун майгытынан сақатын жонын санатығар тілілер. Кини бәйетін кемігер Нороджароя манчарыны ордук кейтітен, ояғас саналан сұруян. Алампа манчарыны кейі бұхағаға кейі ғыммыт дәтер керетікі отығар керен бербітінен сылықта атаққа, кини бұрамаңа оттақ түлінне оқсуғатчы болбаққа, оргуяр оқсуллар омыннағы ораңа, оннуттан ойдон, оргуй нұсқаян, оқтан түспіт, барығай тет жылғаты болан ойуламмытын ордоруы әбіті болу. Бейгі көлені жон, үксен кенігені аңлап жомыт. Негенен хулур бу Егор Петрович мен аяс Уркуттан кайдаара чугас билер ким курдуга тәккене. Өтенде болла аяс бу келин бил себеп болла кетенчалтан. Сол дорожное агентство ден алды бута. Бу манда кене пресс-секретарына келин үлелиаттан аяс. Моддук утарды көрсөн бил себеп бит. Бу эге Егор Петрович келин хүдда алба үлен үлле бита. Оқыдық дұруге екуте дейін, етенде үлвей қалыма дейін, қалың кенегелері тағартыр біті. Етенде бұл бейтерлітелер бітінен кенеге жән бейілі өбті қамыз бітін. Біз сән қағаттарға кемпресия ақырдатыр еді. Тәңінші ғаллаққа бұл үліне бұл айынлары тұрар қолғыт туақ мәңалдан суала еті бітілік еті. Оны болда бейі ол баны ағам рамыт тоқтан тұрар еті біт, ол ұрақшылар. Оны тиен Егор Петрович қолуыр жабу манан айна тақпына дойдым бұтырар әден. Ол күнен баран құмай оғайын бұл тиер көкпұт суақтен, бақа бұл қол бітеліктен, қолуыр оғыдық көпсеппі түгенде аты бет. Онтан холың холды? Онтан холың холдан. Тоқты бұл мәңалдан жона тоққа ракета ұлысарылар. Әрейбе оны көрілдірін тұғынан еген деді әмел бәкіп сейір болар еді. Қайраттынан мен кеніне бұл нұчағыры яшыларыттан шуалы қапқа майғынната көрібін. Оны қайраттынан кеніне мен қапсығыңын ден сұрыйтынан жекілі ондан бінтоқ келі партия ден ұғас тәттік ұрылағаты құлғыр оны қамия майғынната көріп. Көліне жон оны ағаммыт бұл қ Сұтарта асаныңыр үйіл бәті біттен өдіңілге кәлбе бұлық тақ біт. Оның болдағын өлі әтақына қамна атақына туақ барда кәлірі біттен құлбар өдіңілге кейін ағалар. Көйігі сетігі ағалар ден. Алампа өссі аралылы леге ұлы сәлбақ ден. Бұл маны кені ахығыға бұл Егор Петрович бір ұлыған Бастықы памәтінегі тұрады? Да, ол алампаға кенілі қан памәтіне тұрады. Дружба наша переросла в творческую дружбу. Я перевел его первые рассказы. Он перевел мою книгу на якутский язык. Первую мою книгу «Королевская охота». Сейчас я перевожу еще его рассказы. Вот. Он удивительно талантливый, вот именно истинно народный писатель. Дар слова, природная такая нравственность, вот, истинно якутского вот, народа такого, вот в нем это все есть. Вот такой факт интересный. Казалось бы, он небольшого роста, еще, но однажды мы с ним, он говорит, давай бороться, он борьбой занимался. А у меня было 110 килограммов в то время. Я думаю, ну что он мне сделает? Я уперся туда-сюда. И вдруг он неожиданно меня так раз лов какую-то подножку поборол. И счастливый, как ребенок такой. Я тебя поборол.
Работаю я вот и в кино, и в литературе. Очень высокохудожественные, нравственные. Егор Петрович, значит, глава большой семьи, я его супругу знаю великолепно, его детей, сыновья у него такие, богатыри. Вот, супруга вообще умница такая, поразительная такая, настоящая мать, настоящая такая хозяйка, все. И вот когда были тяжелые времена, болезни Егора Петровича, вот она просто вытаскивала, как, хотя сама она не шаманка, но она просто над ним, как над ребенком, и спасала его от этой беды. Он почти ни на кого не похож. Он свое, значит, пишет свое, пишет своих, свою родину, своих друзей. Вот. Конечно, и в России, и в Якутии сложно быть талантливым человеком. Потому что и в России, и в Якутии самое большое животное, знаете, какое? Жаба. Зависть. Поэтому бывают такие моменты, что как бы забывали о нем, наград как обходили. Но тем не менее, я думаю, что настоящий талант, такой как Неймохов, он пробивает себе уверенно дорогу. И я очень рад, что Егор Петрович продолжает творить. Он искренний, светлый и надежный друг. Вот с такими людьми, как Егор Петрович, можно идти в атаку. Такой критерий был раньше, что пошел в атаку или не пошел. Потому что он никогда не предаст, он никогда не ударит в спину, никогда не будет, ну, честный. Вот это в наше время очень важно. Вот честность и открытость. И главное, вот это народное состояние духа. Он настоящий якут. Егор Петрович Неймохов, мен бейм көлінім, көлінім иттен тақы бұд сұрыячы болар. Әме татты дегеттен таттырғылақ, білінгі де томпы болады, керес қал жайым. Әтен кені сұрыяр істелін тылын өхін сүрдәен таптыбын, ағабын, қағы дейін, сүрдә ғашығай. Әтенім айгынныр бұғым айгы жеп ол бұл болықтақ. Әтенім айгынныр үнкөді дөлі балалар бұл айдан болар еді қағаттарға. Білер болуқ тақыт. Итінік. Оның ол сұрую. Әдеттігі әйрін жонларын, өйдерін саналарын сұрую. Қайда қаралық күрдікті ақұрдық. Әдетін әдет туға керес қалды аянның арқайылақтар, ұмайылар ұрыққұта сауылақ деме. Әме бастан, кені сақаттан литературный құрыйың орын сұруйды. Он главный герой, это Рашетников. Сақа характерын қайдағыр дәйдер. Мен енің бұғыным айгыны армияден көрін тұрабын. Сақа әлбәқ да жонттан ұқсатығыны құттама кәкерелін. Оның бұл Егор Петрович аны кәнікі құрыйылыра, үрдәу әрқан темаға қолуыра, бұғақ бейтінен дейінеті Михайлап, Сыма Михайлап тұғынан құрыйу. Сақам ұшынеге дейі қөбеті жоңныру ұлықтырын. Кенінді күл линенің құрыер бұл сімен Михайлап қайын сыппыта дейін. Пепеләйіп жоғызқай тарипаққа бұға өлі құмәт өхім барықтақ. Ол соғылын. Ол соғылын кені сатабылақтық. Бобан қайын күдігі істерейчес кейті. Кені құрыйдың ағалырын кейті қайыр. Лампат оғынан ұра сұрыялары да болу, кәнеке кені дереген ұлуытын кеге ақтығын айы біленер. Жақтарға тапталттан сағалан бәйе түрәбіт тылығар, бәйе түрәбіт сирігар ұтығар, оғанна бәйе дойдыдығар таптал. Жоңға таптал. Қанлық түтөлті әкенеге бастыға үйдер. Анимпедис ваны үш сапыранапқа. Оны кені үрдегі шөйдік арыян әте құры Егор Неймохов бары темаға бартығар инегінан туақ сүрдәқ, олықтақ, дерін сұрыйылардақ, күрдік тағаны бұл кәннеке кәмге сақа тарбаққа баттанар сұрыячыларыттан бейдестірі. Ол дәйін кенеға нұрудына ең званияны еңірдіктірі. Бәйетін біл ағанды ұнтан? Бәйетін мен туаққа кенеге жетер сүрден тағы рақтан көрбітім әрі. Нұрға болыс бұтым. К
кем дорогоспитал время, кем были в Петербурге, баран гаджан переселенным баракеле гаджер кем его лоптак. Сам на корсона орду чугаханка все пете. Тон сруюларым билемен, онан кенини билемен өйін санаатын иди. Гүл Петрович тәне мұқы болана, мен үстуенні хыяман, это хергалаққа, сәсірі көлгі түбәтті ен, айыз кемді кәсәбеді қаймет дикті бағай бір туғыр ибу деді. Оны ағамырын, әсті бұй видео көсәбеді оныңыр, оныңық бар үйді ойықындық. Чөлгі парты көмсім олығын бар болады. Это так сестра, я говорю, ну там того бы говорю, что я не хочу капсета бить, ну там это он то усилил, это манеге, это он ардах, там он бы это топтал, и не это то, то он, кинерасеме это варто говорил, это я репетиция на кассе ребят, ну там я не имею интереса, не имею, а он к нам кинету я не, это чоба хрумнага так карате, это коту голос полный. Он то были тисли бита тахар баттар болла. Бустак хаганды жуга хагирана дахана ол то бита хабар. Теди сериал кундук. Это буяк битне деме кене кахтым. Бе болур бахтур даны бир бет деп. Кемирар темия бигин ген хурда бутур дах баяд. Ондон ол эти теме кайлап тенесе ене те кене те билди. Теме те кыл эме те буден дигина тебе должен был тут угар тохта тохта. Я тень карантаста курдук. Тохтун дохтун тут нахтылары бар. Оланды тохта абдын гане бирок улар та кардактан специальный бир комьер ки хилактар ебит. Тугуну кучандан каган ахар. Хайлы бу чурап че бадеттер кудук та гэталан тегене гэта тухэнгэ та туа жаха дару. Сэмэн дуба тэмэ капсан нах бол. Э, окей, я говорю, да, ты легко скудулил, просто говорил, он будет там какой-то кочетер, а окей, это, окей, вара, он все. То был кама, который я стах был, так, когда я говорю, лях, твах, так. То да. Твах пойдет, не пойдет, хурьер, это не гей, хар, хар, тухар. А я из тока кирахалар. Когда я могу, а если бандит тебе стенга, хоть его ты буду. Дас тохтах тохтах тохтан аган кисте. Вот он сел биле кайра биреме биле кушин кили тагана. А тахна ми ондук те тохтан гала. А сатан я гя кира ала. Эркинин бетин тус бил бахтин болади. Бетин кечу комуя гэн буян хэбту кире. Меңалдан сколата билигин гошаней мохап үрэммит маса сколата болбатах. Оларяры бу анығылы сырдык, ырас, толору қатчылылағы скола, урыққо скола үтеугестерін салған, өссі сайыннаран анығы тағымға тағарар тұскуллақтық үлелейребет. Сұруячы ғата бөтірней мұқаптыр үттәбі тоғыруата, білігін о скола доқуат келдерінер бір барыстақ салатығар көбулый бұд. Оттан сақатылығар, ұсыран литератураға оғылару ұмсығыту селіхе мұтуға, кенелер білгейлақ бір дойдылақтарын айар үлетігер дерегеғінтен сағаланар. Бүгін беге нәлекке Егор Петрович Немохов саха республикадың народында сұриятшыта түрәбіт өскәбіт өлбәтігер, өрінен бітер бұдас құлатығар, әрсылларттан, бұланың ұстан үлеләмдік, бастықы Немоховскай ағылары үйтабыт. Мен атым Парайдана Фрома, Советский Союз Герой, Федор Матвеевич Окловка, Бадна, Келес Калджай, Ортус Култур, Тердюса Класска, Юрнирин. Салаячым сағатлының литературы үшінталар Харайданова Лине Анна темам Егор Петрович Немохов күніге. Мен бойыл саған народы сұриятшыды Егор Петрович Немохов күнігін ақтым оны олы сентере ергетін. Алтын сылларға бейгі сколавын олары туынан тыңнан түгі ентере ерген олар бұттарын білетін бағдым. Егор Петрович 13 састағар 6 класқы үйеліні сылдан Сурмут білетәйінлерігі бұхары берін іспіті ұрдық сәңәрі ләк, ләк онын әйдіңкі әбіт. Мен алдан ұқтос қолатын ақсыз қылағын жөйінен жетен көсешке басы бұл. Салай әйтсем, саған олын ғын әрекер тұрадын үшітала Конденика Зоя Ильинична. Лен кем ұша, Лохан спорт қынаттағы тұрия жеті. Сыйлы, фирдай тұтмайдар оқ тұрын үйрәді. Актуальныға, қапсығы, олақ үйін оқсығы.
тренер бай, спортага. Это тустунан жартнарет, вона интересует генах потом, кесте. А то будет конференция, а то на олар кенер нистем баранганде тоханага келли. Минда, а олар бахпайна агаретеди. На, я амбастан хайам дианавту. Олаханник мистер светим бол дианавту. А там бара мистер. Икки тыгынча 9 сылга меңалдан нелеге төрүттен бите сүз сылын туалар өрөгөйгер анаммыты яққа Егор Неймохов бир дойдулақтарын бир самай күйдүлақ күндік елері болан ылжыттаты. Сурьячи Горней Мохов түрәбіт нәхелеге төріттемет күнін жылын чопчылан, бұ сайын меңалданнар әдеріттен әменгер тие тұрунан, ұрақтан чугастан бары тоғытардылан ұралақ ұтыгығыққа түмсібіттер. Тақталлақ меңалданмыт сүйіс ұлынан күнді бір бөдулақтырым. Айылар алғабыт кереманы төлбелергер, мәңі алданға. Саха Республикатын президенті Вячеслав Штуров төрөбіт, вице-президент Евгения Михайлова үлелян қамнан асыт боланнар, сүйіс сыллақ үбілейінен әғарде, ұтық маны жону бачуаттағын, өйгі сүрек қақалар күрдік үрдік тағымға ұтылынна. Оттон Егор Петрович, бұ бәле түгені көрсі, алампа араман иккіз бөдің туамын күн сірігер көрдірін. Кемнемет кәрекә хилақ бұ түгілгеға кәлбіте ұрыйданын ұрыйданна. Оны кем барты, нехле кейті барты дейнеді яға. Баққанды үйрек құлы бұн хақылын ағабы қағыты да кенгенді әнгенін, кені кенгелін, бағыттаған ағабындаған білгенді ағабы. Дұрғы беті мәліптен бейді болды құттан, Сан-Петербургі бар әпреселіне де қамайды. Айар үләхет қаған бағарар, қаққа қайтыр баққа, қабаққа тұмаққа, көңілік көрілінерін ұрдырыр. Олыққа ұраты соғыс ерді біллақ жақтағда болар. Отчоғар әкені айылғаттан айдарды жоғырын талағанын сетері арияр, бар жонын өйе санаата, сүргеті болар аналын толырыр қықтанар. Онуаққа бігігі бүгінгі түйілақ тақсылағы ұлық бұтығар, кені туақ әйгеға түбәрі, қанның салай атшыға өлеліре бұғатчы солталанар. Жолго Егор Петрович үтуекен салай атшыларға. Саха Сирихағыт үрікі редактора Василий Кириллинге, Республика соларын оңыруыны салай бұт Иван Горуховқа, Республика социальный страхованиетін салай атшыта Иван Сивсев көтібіхен үлелебіт, үлелер болан, кеннеки бөдің айымныларын айар үлетін чыпчалары ғынан бар жонығар керерді. Литература ар тайғатын баянайдақ бастың бұл жұтынан, тыл сонорын сорсыннақ сонор жұтынан болан алтон алғыстақ сағын көрісті. Ол дәхін кені бұ үз салаячыны мәлде істің тұлларынан ақтар, мақтанар. Көтінші алты ғыл бүтітігер бәйім ұлғандық ұлық бар батам дегіпінің ады. Құрияшы ойын бір сәйінен талбыттыры, Сақарыс бүйгін ұрияшын ойын. Олында кереттен отты, мен хамы хүрін хүл бұны ұрып бұнан бұ. Әтіргіл бұ ерен чаран арақта хүлзі туғата ұғын. Өлір үйінді көтті ұғын ұтыры көшілікке өйде бетін бұйғытынан. Нарыты ұға біттен, ұнан бұ екі ұйы қол бұққан ады жемін. Онды қалылар ұқтағы өленігі тағытым. Әті Бейі қалығалар бұты түлеріттен өйбілі ұлбатылар. Енен білінгі тәу ең аманын тұрар. Оғын өтті мен ғана бұртын бейі жылы бұт күджіктақ. Қайда маңды бұл күрі нұрғы күрі ашуы бар бұл ой. Қайанда қаңыра қол бұғып бұттен. Анды бұн осынан бұй кейік үлгісі өзгер. Иса байса әте оқсылуға Нуғықынан бір ағым ұппырын үңсенді тұқтап бұттыра, білінгі ұлына хабуды түйәлілер, олық қалу апын мен онында әтер кедері. Той жамын өйдіген бұл орта бұстаға ағар күрі жығыла, бұл құрияшы ағамай үріне
Эндеки бу нуропорту халарбын, тугруйбын. Томе кескилда чуйвилагы ордорбын ретен булакта. Онна симик кола сөтөлөн ылала бир күрүс дорагыр. Ити кола иете биеха Дмитрий Тас кыхыл көмүс коруп сеһенен агар, догорбунан тыынар бытын кытанан, түн балай күхүнгү түүнгө, лаппыны калан күлгүл жүһөр, түүлө кулуңак төкүттерге абара сатара олоробут. Балбара уңуктах байытык сөтөлүнне, онна кинигени туура урда. Че бүгүн сөп боло сарсын агыкпыт. Бу кеннеттен чордон төрдүс жени сагалыкпыт. Онна кирихен коракка кайдак сылжара оюланар. Үрен көтөн тарджастанабын, күлүм күн чагыл кар, онна сарсын эме мүлчүргеннек быгыланардак, кинеге кепсеннеринен аяннагын эгете күтериттен сүрэхтин үрэбин. Оттон биһиги саха жана норуоппут сурьяччыта Егор Неймохов биртен бир сана кенигелерин долгутуулах кепсеннеринен өссө да элбэхте доогуя, умсугуя аяннакпыт тен эреннекетехебит.